Hola chicos, me da mucho gusto estar nuevamente con ustedes. Y de acuerdo a la conferencia del día martes, en cuanto a reutilizar algunos materiales en casa, pues vamos a hacer dos valeros fáciles y sencillos con material que tenemos de casa. Acompáñenme. Bueno, pues tenemos aquí nosotros un cartoncito, un tubito de cartón de servitoallas, decorado y pintado como ustedes gusten, un vaso desechable, un masking y nuestro listón. Bueno, pues entonces vamos a empezar. Vamos a colocar un extremo de nuestro listón y le vamos a hacer un nudito en la parte de arriba de nuestro cartoncito. Así. Y para evitar que se mueva, le vamos a cortar un pedacito de masking. A esta parte ustedes a lo mejor le pueden poner aquí una carita feliz o una estampita, un recorte de alguna revista para decorar. Y del otro extremo vamos a colocar también nuestra punta de nuestro listón. Y lo mismo, aquí le puedo poner una carita feliz o una estampita. Y listo, ustedes ya tienen su valero. Ahora vamos con el valero número 2. Chicos, valero número 2. Voy a necesitar un envase de plástico de 600 mililitros, limpio, pintura y pincel, 2 taparroscas, un listoncito también o un hilo, un desarmador pequeño, cúter y un palillito. Ahora, con ayuda de un adulto, ¿sí?, vamos a cortar nuestro envase a 1/3, que es más o menos en esta parte de arriba, ¿sí? Y nos queda